Maitei rory mba'éichapa péina Ateneo de Lengua y Cultura Guarani táva Arroyos y Esteros pegua omoñepyrũ ko árape mbo'ehaópe pe mba'e ára guasuete ñande jahasáva ary ohasávonte ha'éva hína Ñandejára rekove asykue irundy pa ára jave ja'éva chupe España ñe'ẽme la cuaresma ha kuehe ka'aru guive oñepyrũ pe ja'éva chupe avei ára pokõindy marangatu la Semana Santa con el Viernes Santo ha avei rojapókuri tenonderã Kurusu rape Vía Crucis temimbo'ekuéra ouva'ekue día jueves ndive. Ha ko árape katu romoñepyrũ pe chipa'apo ha ko árape rombohéra chipa'apo amangy ou rupi ko ñande ára oñembyai vaíkuri pyharevete voi ha yviveve upéi tuichaitereíma katu oky. Upevére temimbo'ekuéra ohua'ĩmbaite hikuái mombyrymírõ jepe hogakuéra og̃uahẽkuri aravoitépe. Ko árape oguereko hikuái hembiapo mbo'ehára Ariel Evera Isasi ndive ha ha'ekuéra ojapóta pe chipa ko árape. Ha mbo'ehára omoñepyrũta hembiapo omombe'úvo mba'épa ojapóta ha upéi temimbo'ekuéra peteĩteĩ ohechaukáta mba'e mba'épa oñekotevẽ ojejapo hag̃ua chipa, mba'e mba'épa ojejapo ojegueru va'erã, mba'éichapa oñembojehe'a va'erã, ojejapo va'erã ha ipahápe katu ág̃a pe oguenohẽkuévo jahecháta mba'eichaitépa osẽ pe chipa. Ha ko árape romoñepyrũ ha ha'e haguéicha ára pokõindy oúvape la próxima semana avei mbo'esyrykuéra oútava hína arakõi ha arapýpe avei ojapóta chipa hikuái. Hi'ag̃uetéma ñande ára iporã upérõ g̃uarã. Ne'ĩ jahecháta ha ñahendúta temimbo'ekuéra ha mbo'ehára Ariel-pe avei ag̃aiténtema. Maitei horyvéva opavavépe, temimbo'ekuéra Ateneo de Lengua y Cultura Guarani pegua, mbo'esyry mokõiha ndive romoñepyrũta chipa'apo ko amangýpe. Guayacán, Pireca, Piquira, Poza, Mugurie, Chipagura y Chipayá.